dab neeg Ais Ngaub yug thaum ib tag hmo. Zoo siab rau kuv ib tsoom phooj ywg niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom mloog thiab tsoom saib sawv daws dua na. Zoo siab hnub no rov qab muaj lub caij nyoog uas kuv rov qab tau los tham dab neeg rau peb sawv daws tau mloog ua ke. Nyob rau hnub no no ces kuv kuj rov qab npaj tau txoj dab neeg Ais Ngaub yug thaum ib tag hmo coj los tham rau peb sawv daws tau mloog ua ke. Yog li no nej los koom nrog kuv thaum pib mus txog rau thaum xaus seb kuv yuav muab tham mus tau lom zem thiab zoo mloog npaum li cas na ib tsoom phooj ywg. Ces txawm nyob rau thaum ub ces txawm nyob rau hauv ib lub niag me nyuam zos. Lub zos hauv no ces muaj ib khub niam txiv na. Khub niam txiv no nws twb sib yuav tau los mus ntev ntev tas zog lawm, tiam sis mas yeej tsis muaj ib tug me nyuam li. Ces ua li cas khub niam txiv no los sib yuav txog tas li no tau 20 30 lub xyoos los tsis muaj ib tug me nyuam li. Ces tus txiv mob mob ces tus txiv tau xiam ua ntej lawm ces tshuav tus niam nyob xwb. Ces tshuav tus niam tsev no nyob no ces tus txiv twb tuag mus tau ib lub xyoos lawm na, ua cas tus niam cia li ho muaj ib plab me nyuam ntxiv rau tom qab no. Twb tsis muaj txiv lawm, txiv twb tuag lawm, twb tsis muaj tus txiv los mus kav, tsis muaj tus txiv nrog nyob lawm, tab sis xyov yog ua cas nyob nyob no ces cia li ho muaj ib tug me nyuam na. Lub plab cia li loj zuj zus loj zuj zus tuaj ces ub, neeg zej zog los pom lauj. Ces cov neeg laus mas lawv yeej tsis hais luaj twg, tab sis cov niag hluas nkauj los mus rau cov me nyuam yaus me ntawd ntag, lawv kuj cem cem thiab lawv kuj hais ces nrov nrov mus txog rau cov laus na. Ces cov laus lawv kuj tuaj saib hais tias ua cas tshuav ib niag poj ntsuam xwb ua cas ho cia li muaj tau me nyuam. Ces lawv cov niam tsev hauv los lawv yeej cem cem lawv cov txiv tas zog hais tias ntshe yog muaj me nyuam li ntawd ntshe yog lawv cov txiv ntshe mus deev xwb. Ces lawv muaj muaj teeb meem tas zog, niam txiv los sib sib ceg tas zog na. Ces cov poj niam hauv zos hauv no ces lawv ntxub ntxub tus niam tsev no tas zog li hais tias ntshe yog niag niam poj ntsuam es ntshe ntshaw ntshaw txiv ces ntshe lawv cov niag txiv tuaj mus dua kev tej los yog tias lawv tuaj mus tom teb tom liaj tom teb ces ntshe nws mus nyob tom kev tos lawv tuaj tso es ntshe nws yuav mus deev lawv thiaj li muaj ib plab niag tsaub zoo li ntawd xwb. Ces lawv ntxub ntxub los ces lawv cem cem ces lawv tseem xav hais tias niag neeg zoo li no ces peb muab tuav tswv yim tso es txhob pub nyob rau hauv zos lawm. Ces lawv txawm los mus hais rau nws na, los mus hais rau tus niam tsev no hais tias tej zaum lawv tsis yuav rau nyob hauv zos lawm thiab lawv tsis txais nws lawm. Ces yog hais tias nws yuav mus nyob qhov twg los kom nws kav tsij mus xwb, lawv lub zos hauv tsis txais tos ib tug neeg zoo li ntawd no. Ces tus niam tsev no quaj quaj tas zog ces tus niam tsev no txawm xav hauv lub nruab siab hais tias, Ab, ua cas lawv cem kuv tag npaum, lawv cem kuv tag npaum no cuag li kuv tsis yog neeg. Ces kav liam lauj, kav liam kuv lam nyob xyoo no kom tawm lwm xyoo xwb tso es kav liam kuv khiav mus, kuv lam nyob kom yug tau kuv tus me nyuam no xwb. Ces nws kuj tau thov thov lawv hais tias, Txawm li cas los thov nej tso kuv yug kom tau kuv tus me nyuam no tso, vim rau qhov hais tias kuv xav kom yug kom tau kuv tus me nyuam tso ib tsam kuv ho mus tom ntej, kuv ho mus muaj mob li cas thiab tsis muaj vaj tsis muaj tsev nyob ces nyuaj nyuaj kuv kawg li. Ces lawv kuj tau hais zom zaws hais tias, Yog li no ces muab lub xyoo no rau koj nyob xwb na, tu koj tus me nyuam xwb. Ces lawv yeej cem cem tas zog li na. Ces tus niam tsev no ces nws kuj tau tu tu siab tas zog. Ces cov neeg zej zog no lawv los tsev tag lawm ces tus niam tsev no thiaj li hlawv tau ib teg xyab tawm rau nraum kwj tse. Ces thiaj li tau los mus hu lub ntuj thiab hu daim av hais tias, Lub ntuj thiab daim av, cov neeg zej zog hauv no lawv tsis pom zoo thiab lawv tsis nyiam kuv, yog li no thov kom nej tso ib tug me nyuam kom muaj hwj chim, yog ib tug tub coj los rau kuv tu, lwm hnub kuv laus kuv thiaj li tsis txom nyem. Es thov nej na. Ces nws yeej tau thov lub ntuj tas zog na. Nws mus hlawv xyab mas thov pe thov pe tas zog li ntag. Ces dhau plaws qhov ntawd los mus tau tsis ntev tom qab no xwb, lub 9 hlis ntuj kiag xwb ntag, tab tom yog peb Hmoob lub uas cov lawv dob dob nplej tas zog. Ces nyob rau lub hli ntawd lauj ces tus niam tsev no nws ho cia li los mob mob plab rau lub sij hawm ntawd thiab. Ces nws ho yog ib leeg xwb, nws ho tsis muaj leej twg saib xyuas li. Ces nyob rau ib hmo niag ntuj los nag xuj xuav, lub caij ntawd no mas dej yeej tseem loj loj tas zog, dej ces yeej nrov lig lug lig lug tas hnub tas hmo li ntag. Niag los nag xuj xuav ces ua cas xob rawm nroo ob peb nyuag teg xwb. Ces txog kiag rau thaum ib sij hawm ib tag hmo ntawd ntag, ces ua li cas tus niam tsev no mob mob plab tas zog ces cia li los yug tus me nyuam na, los yug kiag tau tus me nyuam, yog ib tug me nyuam tub. Tab sis mas nws ib leeg xwb ces tsis muaj leej twg nrog nws tu ces nws maj mam sawv los txiav hlab ntawd, khi tau hlab ntawd tag nws mam muab qhwv kaub hlab. Ces nws maj mam los hloov khaub ncaws xwb, nws ib leeg xwb ces nws yeej nyob tau txom nyem kawg kiag na. Ces dhau qhov ntawd los mus ces tus niam tsev no nws twb tu tu tus me nyuam no twb loj, ntshe twb muaj li ib hlis los ob hlis lawm na, ces tab tom tag kiag lub xyoo ntawd ntag. Ces tus me nyuam no no mas thaum yug tau los lub no ces nws yeej tsis tshua zoo tes tsis tshua zoo taw pes tsawg vim yog rau qhov tias yug tau los lub no ces nws tes los ntev ntev tas zog. Ho nws lub duav los tsis zoo li tej me nyuam neeg tej lub duav yuav zoo zoo nkauj, lub duav ces niag plim pliaj ntus zoo ib yam li dam lawm. Ces niag yeej mus kev yeej plim pliaj ntus li, yog lwm hnub loj ces yeej mus kev li ntawd ntag. Ces koj muab qhwv koj puag lub no ces nws kuj sis li tias zoo thiab, tiam sis yog tias koj muab nws pw kiag vom lawm tias cia nws pw ua ntsaim tej lawm no ces nws yeej tig tib niag duav chom cees li ntawd ntag. Ces neeg zej zog los pom ces lawv ces cem tus niam pog Hmoob no tas zog tias twb txwm xyoo lawm kom nws kav tsij tawm mus xwb, nws txhob nyob rau hauv lawv lub zej lub zos lawm. Ces nws chim chim siab tas zog ces nws thiaj tau xav hais tias yog li no ces kav liam tso, lam tu tej nyuag khaub ncaws, tu tej nyuag zaub mov noj dog dig xwb tso tawm hauv lawv lub zos hauv mus no na. Ces nyob rau xyoo ntawd ces nws thiaj li tau tawm hauv lawv lub zos mus. Ces nws thiaj li nqa nws tus me nyuam tawm mus rau tom ib lub ib koog hav zoov nyob tsis deb ntawd thiab. Nyob tod lauj no mas nws yeej muaj ib tug nyuag dej loj tsawv tsawv kom loj loj nws kuj tsis loj thiab tiam sis mas yeej loj tsawv lawm ntag. Ces nws mus nyob tom tus hav dej tod pw tau li ob hmos tod. Ces nws xav xav ces nws chim chim siab tas zog ces nws tseem xav hais tias, ab, ua neeg nyob txiv los tsis muaj lawm, teb chaws los saib tsis taus ces kav liam lauj, txiav txim siab tso muab hlua dai caj pas kom tuag tso xwb puas chawj. Tseem xav xav li no ces nws tseem muab tau nws lub nyuag pob tawb, muab cov khaub ncaws thiab nws muab uas me ab tau ib qho mov tso rau hauv tus me ab xub ntiag ces cia li muab tus me ab coj mus txawb rau hauv lub pob tawb ntag. Ces nws cia li muab dov rau nqis hav lawm na, ces cia li muab coj tso rau nram tus dej ces tus dej muab ntaus nqis hav lawm. Ces tus dej cia li muab tus me nyuam tshoob mus lawm, ho tus leej niam ntawd no ces nws cia li mus tu tau ib txog nyuag hmab soo luaj nkaus ntxiv tes xoo ntag, coj los khi kiag caj pas rau ntawm ib tus ceg ntoo ces nws cia li dai caj pas tuag lawm na. Ces tus me nyuam ntawd ces nws cia li tshoob tshoob raws kwj deg los mus xwb ces yeej yav ntawd nrad mas yeej tsis muaj zos li lawm. Tiam sis kuj ho yog muaj txoj hmoo thiab tus me nyuam los nws kuj tsis tuag thiab. Ces tus me nyuam no nws thiaj li los mus khuam rau ib lub me nyuam pas ntaus yim. Lub pas no no mas nws yeej ntaus yim mus mus los los qhov qub li xwb, cov nplooj lwg ces yeej sau los ua nthwv tag rau ntawd xwb ntag. Dua li ib co kuj dhau lawm thiab ho ib co ces nws kuj tsis dhau, nws yeej kiv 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 qhov ntawd xwb. Ces tus me nyuam no ces nws cia li los kiv rau qhov ntawd xwb ces dhau tsis tau thiab lauj. Ces tej zaum daim ntawv tsis tau tag ces nyob nyob ib chim, ces ua cas ib tug poj nyav tuaj mus nrhiav noj nrhiav haus na, tus poj nyav no nws tuaj mus nrhiav raws kwj deg. Ces cia li tuaj mus pom tus me nyuam no nyob rau hauv lub hav dej nyob hauv ib lub me nyuam pas. Ces tus poj nyav no nws thiaj li tau los mus khaws tus me nyuam ntawd hais tias, ua cas yuav ntxim hlub tag npaum. Yog ib tug me nyuam Hmoob los sav ua cas yuav ntxim hlub tag npaum no. Tab tom kuv tsis muaj me nyuam thiab ces kuv coj mus tu ua kuv tus tub lawm. Ces tus poj nyav tseem xav tau li no ces muab khaws mus lawm na. khaws mus coj mus tu ua nws tus me tub lawm. Ces tus poj nyav no coj tus me tub ntawd coj mus tu tu, ces nws muab tis ib lub npe hu ua hais tias Aiv Ngaub no. Ces tu tu tus tub Aiv Ngaub no nws twb loj muaj li 8 xyoo 9 xyoo ntawd, ces nws yeej tsis pub tus me tub no tawm mus rau qhov twg kiag li. Yeej hais kom tus me tub no nyob twj ywm hauv tsev xwb, tsis pub mus qhov twg kiag li ntag. Nws khwv khw hais rau tus me tub ntawd hais tias, Me tub na, koj nyob twj ywm kuv mus laij hav zoov, kuv mus nrhiav noj nrhiav haus ib tsam kuv los no mas nws mus ib pliag nws los lawm xwb os. Ho yog nws ho tias, Me tub os, koj nyob twj ywm kuv mus nrhiav noj nrhiav haus ib chim kuv mam los na, ib pliag kuv los xwb na no mas nws mus ib hnub nws mam los no na. Ces nws pheej ua li no rau tus me nyuam xwb ces yeej tsis pub tus me nyuam tawm mus qhov twg kiag li. Ces tus me nyuam no no ces nws yeej xav xav mus pom teb pom chaw thiab. Tiam sis tus me nyuam no los no ces nws loj tuaj ces nws ho tsis muaj ob tug kaus li tus poj nyav ntawd. Ces nws tab nug tus poj nyav ntawd hais tias, Niam, ua cas koj ho muaj ob tug kaus koj es kuv ho tsis muaj? Ces tus poj nyav no thiaj teb rau hais tias, Me tub, koj tsis tau txog caij muaj xwb os. Kuv sis tos kuv muaj los kuv twb laus laus tas zog lawm kuv thiaj muaj lauj. Koj mas tseem me me aiv thiab tseem mos mos li koj, koj tsis tau muaj. Lwm hnub koj laus laus thiab koj mus yuav poj niam ces koj yeej yuav tsum muaj xwb. Tab hais li no rau tus me nyuam xwb. Ces tu tu tus me nyuam ntawd twb tiav hluas nraug twb muaj li ntawm 15 los 16 lub xyoo ntawd lawm ntag, twb nto nto hluas nraug lawm. Ces nws yeej muaj tej nyuag khaub ncaws uas maj uas tej nyuag nplooj tsawb tej coj los rau hnav xwb, npog tej ntsej muag, npog tej pob tais, npog tej plab tej mis xwb. Ces nws pheej ua li no xwb los tsis muaj ib ce khaub ncaws zoo hnav li. Ces niag plaub hau los ntxhov ntxhov tas zog thiab ces muaj ib hnub ces nws hais rau nws tus tub Aiv Ngaub hais tias, Me tub, koj nyob twj ywm hauv tsev no, niam mus laij ib tsam tsaus ntuj niam los na. No xwb ib pliag xwb nws los lawm. Ces hnub ob lub no ces nws ho tias, Me tub os, koj nyob twj ywm, niam mus ib pliag niam los no ces nws mus ib hnub nws mam los. Ces lub sij hawm ntawd ces tus poj nyav mus dhau lawm ces ua cas thaum nws mus lub no mas nws ho tsis yog tawm nraum zoov. Nws mus no ces nws pheej nce rau saum nthab mam li pais lawm xwb es xyov yog nws mus nws li cas li. Ces Aiv Ngaub thiaj li tau nce lawv qab mus xyuas na. Nce lawv qab mus xyuas txog saum nthab, ua cas saum nthab muaj ib pas daj rhuv xwb. Pas ntawd no mas nws ua kua, nws zoo ib yam li uas cov kua dej ntag tab sis mas nyeem nyeem teb pas daj rhuv xwb. Ces Aiv Ngaub ntawm xav hais tias, Ab, pas niag no yog dab tsi na, ua cas kuv loj li no kuv tsis tau tuaj pom kiag li, yog muaj dab tsi tiag ne? Ces nws thiaj li tau xuas nws tus ntxiv tes tib taum ua cas cia li tawg liab liab ntsuab ntsuab liab liab ntsuab ntsuab ne. Ces nws txawm xav tias, Ab, ntshe kuv niam ntshe tuaj tuaj ntshe kuv niam tuaj da qhov no xwb pob los yog tias tuaj kov qhov no xwb pob. Ces nws thiaj li tib plhaw rau hauv ua cas nws cia li ya plho ncig vaj ncig tsev rov qab los poob rau ntawm qhov qub ntawd. Ces Aiv Ngaub mam xav tau tias, Ub, tej zaum ntshe yog kuv niam tuaj ntawm qhov no ntag lauj. Ces nws rov qab nqis los lawm. Ces nws lam ua siab nyob, ces tus poj nyav no nws rov qab mus yos noj yos haus los txog. Ces nws xav xav ces nws thiaj li rov qab hais rau tus poj nyav no hais tias, Ab niam, ua cas koj pheej muaj ob tug kaus koj es kuv twb loj laus li no lawm ua cas kuv tsis muaj ob tug kaus no kiag li es ua li kuv nug koj tiag tiag soj kuv txiv ne yog leej twg? Thiab tsis tas li no es kuv ho yog koj yug lub sij hawm thaum twg thiab kuv txiv yog leej twg, es koj sim qhia kuv thiab soj. Ces tus poj nyav xav xav ces tus poj nyav thiaj li hais tias, Ab me tub, tsis qhia los koj niaj hnub noog, qhia los ntshai tsam koj ho tsis nrog koj niam nyob. Mas niam qhia rau koj hais tias niam mas tsis yog tib neeg na. Niam lub no mas niam yog ib tug poj nyav xwb niam thiaj li muaj ob tug kaus no. Ho koj txiv no mas kuv tsis paub koj txiv, koj niam los kuv tsis paub, tiam sis mas kuv khaws koj los tu xwb na. Thaum kuv tuaj mus pom koj nyob rau puag tom hav dej no ces kuv cia li coj koj coj los mus lawm xwb, coj los tu lawm xwb, kuv twb tsis paub hais tias xyov koj niam koj txiv yog leej twg. Ces Aiv Ngaub ces niag los los duav ces Aiv Ngaub yeej hais tias, Ab niam, tsis ua li cas, tsuas koj qhia kuv xwb. Aiv Ngaub lub ncauj los hais li no xwb ho lub siab ces yeej xav twj ywm hais tias, Ab, xyov puas muaj ib hnub twg kuv dim niag poj nyav no mus lauj. Ces nws tseem xav hauv lub nruab siab li no xwb. Ces nyob thiab nyob tus tub Aiv Ngaub no nws twb ntos kiag 20 xyoo lawm ntag. Ces tus tub no nws thiaj li tau xav hais tias, Ab, yuav los loj tiav txiv lawm thiab, nyob los pheej nyob li no xwb ces ntshe kav liam lauj, yuav lam ua ib siab khiav rov qab mus nrog Hmoob nyob. Ces nyob rau hnub ntawd no ces Aiv Ngaub niam poj nyav thiaj li hais rau Aiv Ngaub hais tias, Me tub Aiv Ngaub, koj nyob twj ywm es niam mus yos noj yos haus ib pliag niam los no ces nws paub tau hais tias nws niam mas mus ib hnub mam los no na ces Aiv Ngaub thiaj li nce kiag rau saum nthab ces Aiv Ngaub thiaj li mus da kiag lub pas ntawd ces ya ncaj qha khiav tawm lawm thiab ntag. Ces ua cas niag poj nyav ntawd mus ntshe yog nws tsis nco qab nqa khoom lawm los xyov yog ua li cas na ces nyob rau hnub ntawd ces nws thiaj li rov qab los. Nws mus txog tog kev xwb ces nws xav tau ntshe nws tsis nco qab nqa khoom los xyov yog ua cas ces nws thiaj li rov qab tig los. Ua cas ho los pom Aiv Ngaub tab tom ya tawm tuaj mus thiab. Ces nws thiaj li tau hais rau Aiv Ngaub hais tias, Me tub, koj tuaj mus dab tsi yom? Ces Aiv Ngaub ces yeej paub tias, Ub, kuv niam caum lawm lauj tsam no. Ces Aiv Ngaub ces yeej khiav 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 ces khiav tsis tau lawm lauj. Ces Aiv Ngaub thiaj li mus so rau ntawm ib lub hauv paus ntoo. Ces Aiv Ngaub niam nyav caum caum tuaj txog rau ntawm Aiv Ngaub ces hais rau Aiv Ngaub hais tias, Me tub, koj yuav khiav mus lawm tus dab tsi? Kuv twb yog koj niam ne, twb yog tus tu koj loj, koj yuav khiav mus lawm twg? Koj niam koj txiv yug koj twb tsis paub yog leej twg lawm es koj khiav mus ua dab tsi? Ces tus tub hais tias, Niam, yeej yog li koj hais kawg, tiam sis kuv tsis yog hais tias kuv yuav khiav koj. Kuv khiav tuaj mus xyuas kwv xyuas tij xyuas neej xyuas tsav ib ntus ob ntus xwb kuv twb rov qab los xwb. Es koj nyob twj ywm koj kav tsij nrhiav noj nrhiav haus, kuv mus ib ob hnub xwb kuv twb yuav los. Ces tus niam yeej hais rau tus me tub Aiv Ngaub hais tias, Me tub, kuv yeej paub hais tias koj dag kuv xwb. Koj cia li rov qab mus nrog niam nyob mog, niam twb tsis muaj tub, niam laus laus lawm, niam tsis muaj tub, koj kav tsij mus nrog niam nyob xwb. Ces Aiv Ngaub thiaj li hais tias, Niam, kuv tsis mus lawm, tuaj tsis tuaj los kuv twb tuaj txog qhov no lawm ces kuv hais li no rau koj ua niam nawb. Yog hais tias koj ho xav kom kuv los nrog koj nyob thiab no ces fab lwm tiam koj mus ua ib tug neeg Hmoob es kuv mam li los nrog koj nyob, ho tiam no xwb no ces kuv niam kuv txiv yog Hmoob ces ntshe kuv yuav tau mus nawb. Mas kuv hais rau koj hais tias kuv yuav mus nrhiav kuv niam kuv txiv, yuav mus nrhiav kuv neej kuv tsav kuv kwv kuv tij na. Ces tus niam poj nyav no hais npaum li cas los Aiv Ngaub tsis rov qab los lawm. Ces tus poj nyav no thiaj li hais rau Aiv Ngaub hais tias, Me tub, yog npaum li cas los koj tsis rov qab los lawm ces ua li no koj nyob twj ywm ntawm no na, koj niag tsis tshua zoo tes thiab tsis tshua zoo taw, ces koj nyob twj ywm ntawm no, niam mus tom tsev niam mus nqa ib qho khoom plig tuaj rau koj tso, koj li mus koj thiaj li tsis tuag tshaib nawb mog, koj thiaj muaj noj muaj haus nawb. Ces Aiv Ngaub thiaj li tias, Ua li los mas niam, yog koj hais li ntawd koj los mus tsuag tsuag tuaj, kuv nyob qhov no tos koj. Ces tus poj nyav no nws thiaj li ncaj qha rov qab los txog rau tom tsev no kiag ces nws thiaj li los muab kiag nws rab riam hwj huaj, rab ntaj hwj huaj ntag, rov qab nqa kiag ncaj qha tuaj txog ntua rau tom Aiv Ngaub, ces cev kiag rau Aiv Ngaub hais tias, Me tub, wb los ua ib sim niam tub txiv tub xwb ces hais li no rau koj nawb mog. Koj nqa rab ntaj los yog tias rab riam ntawm no mus. Rab riam no no mas nws yog ib rab riam, ib rab ntaj hwj huaj. Mas koj nqa mus mas lub sij hawm twg yog hais tias koj tshaib tshaib plab tas zog lawm, ces koj nkag kiag rau qab ke los tau, nkag qaum kev los tau. Koj mus tib riag pem tib riag nrad, koj xav noj dab tsi koj hais kiag lub npe hais tias koj xav noj nqaij ces koj hais tias, tib riag pem tib riag nrad ces koj hais tias, nqaij tawm plaws los soj no ces koj hu zog lub nrab ces nqaij tawm plaws los xwb na. Thiab tsis tas li no los yog hais tias koj mus ntsib tej tug neeg siab tsis ncaj plawv tsis zoo tej ntawd no ces Koj rab ntaj no los yog tias rab riam no xam maj pab tau koj tua kom tau cov dab phem ntawd ntag. Ces Ais Ngaub thiaj li tau ua Ais Ngaub niam nyav tsaug hais tias, ua tsaug nawb niam, uas koj tseem muab tau qhov no rau kuv thiab. Ces muaj lo lus ua tsaug ntau, tiam sis hais li no rau koj niam, tej zaum ntshe kuv yuav tsis nrog koj nyob lawm. Ces sib tham li ntawd tag ces tus poj nyav thiaj li rov qab tau los tsev lawm, quaj quaj tas zog ntsia ntsoov Ais Ngaub pais lawm xwb ces nws thiaj li rov qab tau los tsev lawm. Ces nws los kiag rau ib nyuag rua tom ntej no xwb ces nws rov qab xav tau kiag hauv lub siab xav tias, ab, ntshe kuv yuav qhia los tsis qhia. Kav liam ho, nws tseem xav hais tias tsis qhia, tiam sis nws ho xav hais tias, ab, hlub hlub tus me tub Ais Ngaub thiab ces mus qhia rau. Ces nws thiaj li rov qab khiav khiav tuaj mus caum laib kiag Ais Ngaub ces thiaj hais rau tias, me tub, kuv hais no rau koj, koj rov qab mus nrog kuv nyob mas yuav. Tus Ais Ngaub tias, tsis mus los niam, wb twb tham li no tag, mus los yeej tsuas li ntawd, tsis mus los yeej tsuas li xwb es tej zaum ntshe kuv yuav mus na. Ces yog li no tus poj nyav no nws thiaj li hais kiag rau Ais Ngaub hais tias, me tub, yog npaum li cas los koj tsis rov qab lawm ces kuv qhia rau koj. Koj mus os, txog hnub xiab 15 na, koj mus ncaj ncaj qhov no lawm sab tid koj mus peb hnub ke, koj mus txog kiag rau saum lawv txoj kev uas huab tais lawv txoj kev uas cov ntxhais ntxawm tuaj mus ntawd ntag, muaj ib txoj kev dub dub tas zog na mas. Hnub xiab 15 os, sawv ntxov ntawd no ces koj mus nyob kiag rau pem qaum kev na mas. Sawv ntxov ntawd ces lawv cov ntxhais lawv yuav tuaj mus xaiv txiv os, txiv huab tais cov ntxhais yuav tuaj mus xaiv txiv ces koj mus nyob ntawd tos ces seb koj puas tau lawv cov ntxhais na. No ces Ais Ngaub thiaj li hais tias, ua li los mas, es kuv yuav ua li cas mas niam? Koj mus txog tid lauj no ces tus ua ntej ces yeej yog tus ntxhais hlob hlob xwb os, ces tus lawv qab kawg nkaus ces yog tus ntxhais ntxawm xwb, ho cov lub nrab lauj no ces nws yog cov uas ntxhais nrab lawm xwb. Ces seb koj yuav muaj peev xwm li cas ces koj kav tsij mus seb lawv puas nyiam koj li cas na me tub, koj thiaj mus ua ib tug vauv huab tais na. Ces Ais Ngaub thiaj li zoo siab hlo hais tias, zaum no kuv mam li mus seb kuv puas tau ib tug vauv huab tais ntag. Ces Ais Ngaub thiaj li rhais roj ntsuam dhau plaws los mus lawm. Ces Ais Ngaub niam nyav thiaj li rov qab tau los mus tsev lawm na. Ces nws thiaj li tau taug kev peb hnub peb hmos, ces thiaj li tau los mus txog kiag rau lub laj roob uas Ais Ngaub niam qhia ntawd ntag. Ces los txog kiag rau ntawd ces muaj kiag ib txoj kev dub dub tas zog. Ces Ais Ngaub thiaj li tau los mus nyob kiag rau pem qaum kev, tib pliag zoj xwb kaj ntug txoog xwb, tam sim hnov kiag ib tug nees khiav nrov ziag tuaj mus ntag. Tuaj mus txog kiag rau ntawd ces pom Ais Ngaub nyob ntawm kev ntawd ces rawm nres kiag, ces Ais Ngaub rawm hais kiag rau tias, leej muam, koj yuav mus ua tus dab tsi? No ces tus ntxhais ntawd rawm tig loo ntsia ua cas pom Ais Ngaub tib tug los los duav xwb. Ces rawm hais rau Ais Ngaub hais tias, kuv yuav mus dab tsi los kav liam kuv los pob, es koj pheej hais kuv ua dab tsi, koj yog leej twg? Ces nws thiaj tias, puas yog hais tias, Ais Ngaub thiaj li teb hais tias, puas yog hais tias koj tuaj mus xaiv txiv na, es rub kuv tes kuv nrog koj mus mas yuav. Ces tus ntxhais ntawd thiaj li tau cem tsw quav rhi hais tias, koj txhob hais lus, tib tug neeg zoo li koj xwb, peb tej ntxhais nom ntxhais tswv no yeej tsis lam yuav. Pheej cem pheej cem li no ces dhau plaws nrov ziag lawm thiab. Nyob nyob tib pliag zoj li 1 nas this 2 nas this lawm qab xwb, ua cas tam sim tuaj kiag ib tug nrov ziag tuaj txog ntua ntawd thiab. Ais Ngaub rov qab tsa kiag taub hau hais kiag li qub los tus ntawd tsis ntsej li thiab, ntim aub ncaug nrov phib dhau plaws lawm xwb. Tuaj kiag tus thib peb los ib yam nkaus, ntim aub ncaug nrov phiv dhau plaws lawm xwb thiab. Tuaj tus thib plaub los ib yam, tuaj tuaj txog ntawd nti kiag aub ncaug nrov phiv dhau plaws lawm xwb thiab, yeej tsis ntsia Ais Ngaub li ntag. Ces ua ua li ntawd lauj, ces txog kiag rau tus thib xya na, Nkauj Ntxawm mam li tuaj. Nkauj Ntxawm lauj no ces nws yog tus thib xya kawg nkaus puag tom qab. Tiam sis Nkauj Ntxawm no mas nws caij tus niag nees uas tsis zoo li lawv cov, caij niag nees mas me me ho khiav mas pib pauj pib pauj pib pauj no tuaj xwb. Ces txawm tuaj tuaj txog kiag rau sab tid ces nim no Ais Ngaub txawm hnov tau tias ub, tus tid mas tej zaum yeej yuav tsum yog Nkauj Ntxawm li lawm ntag. Tus no tej zaum yuav yog tus kawg lawm vim rau qhov tias twb tuaj rau tus lawm ces xya tus rau tus no lawm ces tej zaum tag rau tus no lawm. Yog kuv tsis laib thiab ces ntshe tag li lawm lauj. Ces thiaj li tuaj ces tuaj txog kiag rau ntawm qab ke ntawd kiag ntag. Ces Ais Ngaub thiaj li tau tsa kiag ncauj hais tias, Ob, tus muam, koj yuav mus ua tus dab tsi os? Ces nws thiaj li tau teb rau Ais Ngaub hais tias, Ob, tus nus, kuv yuav mus tuaj mus xaiv txiv, tiam sis kuv tuaj mus txog qhov no twb ntsib koj lawm ne yom. Ces Ais Ngaub thiaj li zoo lub siab ces Ais Ngaub thiaj li hais tias, Es yog li no koj puas kam rub kuv nrog koj mus na yom? Ces Nkauj Ntxawm thiaj li xav hauv lub siab hais tias, Ab, luag ib txwm piv txoj lus hais tias luam ces yog thawj ntsug xwb, tus hlub yus ces yog thawj tug xwb. Ces tej zaum tus yuav hlub yus ces tej zaum yog tus no xwb, kav liam yus txhob ua siab ntaus, kav tsij yuav tus no xwb. Ces cia li cev kiag sab tes rub kiag Ais Ngaub los mus rau saum tus nees lub nrab qaum. Ces Ais Ngaub zoo zoo siab tas zog ces lem loo rov qab los lawm ntag na. Ces Ais Ngaub thiab Nkauj Ntxawm nkawd cia li rov qab los txog tsev ces los nyob nyob ib chim zoj lub hnub qaij nroos xwb ntag. Ces cov ntxhais hlob los tias cov niam laus ntawd mas los mas hu, cov txiv mas tsis paub piav li lub, tib co mas tub huab tais ho, hnav khaub ncaws mas daj rhuv rhuv ho, rau khau mas dub nciab xwb. Ces muab piv rau Ais Ngaub ces yog tib niag khaub khaub hlab ho hnav cov niag khaub ncaws nplooj kuj yem hnav ua dog ua dig li ntawd xwb, Ntxawm los coj los txog Ntxawm mam li coj los xeem nrhiav khaub ncaws rau hnav. Ces Ais Ngaub niag txom txom nyem thiab niag lov lov duav li ntawd lauj, ces cov vauv hlob mas tib co khov kho cov npab los loj ho, neeg los loj siab los siab, hais lus mas nrov nkuav xwb ntag. Ces huab tais ntxub ntxub Ais Ngaub tas zog ces hais tias ua cas Ntxawm yuav mus xaiv tau tib tug txiv es yuav lem tes lem taw lov duav zoo li ntawd mas ntxub dhau lawm. Ces nws txawm khwv lub tswv yim siab phem hais tias yuav muab cov vauv no sim seb tus twg yuav yog tus pov khawv tshaj plaws no na. Ces txiv huab tais thiaj li tau xav hais tias, Ab, cov niag vauv no, niag vauv Ais Ngaub no kuv tsis nyiam kiag li, kuv yuav ua kom kuv tus ntxhais txhob tau yuav ntag. Ces nws thiaj li tau los mus hais rau cov vauv hais tias, Cov vauv na, hais li no rau nej na, tsis hais vauv hlob vauv yau leej twg li, tsis tuav npe li ntag, tab sis mas hais li no rau nej, hnub no kuv nqhis ntses dhau heev li lawm. Ces nej cov vauv no nej mus ntaus ntses rau kuv noj. Yog leej twg tsis txawj ntaus ntses thiab ntaus tsis tau ntses li no ces tej zaum kuv yuav tsis pub yuav kuv tus ntxhais lawm ntag na. Ces txiv huab tais lub no mas nws yeej xav hauv lub nruab siab hais tias ntshe Ais Ngaub mas niag tsis tshua zoo tes tsis tshua zoo taw, niag los lov duav li ntawd ces tej zaum ntshe yuav mus ntaus tsis tau ntses no na. Ces txawm hais li ntawd tag ces cov vauv txawm teb zawm zaws tias, Ua li lauj txiv lauj, yog ntu no koj nqhis ntses heev los peb mam li mus ntaus seb puas muaj ntses rau koj noj. Ces sib tham zawm zaws li no ces cov vauv hlob mas hu, ib leeg npaj ib lub vas, ib leeg npaj ib lub pob tawb mas tus muaj vas lawm los npaj, ho tus tsis muaj vas mas hu nrhiav tsis rws rau ub rau no, ho pob tawb los tus muaj ces kuj sis li hais tias tsis luaj twg, ho tus tsis muaj ces hu yus rawm mus txiav xyoob los fiab tib si thiab. Ces lawv hais rau hais tias, Ais Ngaub, txiv hluas Ais Ngaub, koj puas npaj mus? Koj tsis npaj mus ces ib tsam txiv tsis pub txiv cov ntxhais yuav peb no lauj. Yog leej twg ntaus tsis tau ces txiv tsis pub yuav peb no lauj, koj puas mus mas? Ais Ngaub tias, Mus los mas, mus kawg. Mus cas koj ho tsis npaj khoom li mas, peb npaj txhij txhua tag lawm lauj. Mus ces mus xwb las kuv na. Ces txog kiag lub sij hawm mus lub no ces Ais Ngaub cia li muab kiag uas rab nyuag riam rab nyuag ntaj ntawd ev kiag rau nraum nrab qaum xwb ces, Koj cia li mus li koj xwb ntag los? Kuv mus li no xwb tiag. Ces pab niag cia li nqis zom zaws rau nram hav dej lawm. Ces mus txog nrad mas cov txiv laus mas mus ntaus ntses mas vij plig plig plog plog ho vos ntses rau ub rau no mas hu, txhia tus mas ntub npliag nplaws cuag nas tsuag poob deg. Ho Ais Ngaub lub no ces Ais Ngaub lug ntawd mus pw sab tim ntug xwb. Pw tim ntug, pua nplooj pua ntaub pw tid pw qhaib ceg ntsia lawv ntaus ntses. Lawv ntaus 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 ib tsam mas kuj tau cov luaj ntxiv tes ntxiv taw thiab, ntaus ntaus tej tsam mas tsis tau mas sib ceg sib ntaus ntsuag qees. Ces saib zoj ub ib chim yuav tsaus ntuj lawm lauj, ces Ib Ngaub cia li sawv tsees muab kiag rab riam ntawm nrab qaum los, tib riag pem tib riag nrad, hu zog lub nrab. Tam sim no cov ntses no tawm plaws los soj, ces cia li tawm plaws ib co ntses, hu, cov ntses mas pas mooj pas cas pas phiab lug tej nyuag daj tav tej nyuag keem pawg lug xwb ntag. Hu, yug cov me twb tsis aus lawm thiab Ib Ngaub. Ces cia li muab kiag lub raj me me ntawm duav luaj nkaus coj npab ntag, coj los muab cov ntses ntawd ntim, ntim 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 tau ob rag. Ces cov txiv laus los zawm zaws los txog ntawd ces cov txiv laus tias, Hu, txiv hluas, ua cas koj tau ntses ntau tag npaum ko? Ces Ib Ngaub txawm teb rau lawv tias, Kuv ntaus qhov no xwb. Ua cas koj ntaus tau ntau tag npaum es koj puas kam faib ib co rau peb, peb tus laib kuj laib ho tus tsis laib ces tsis laib li. Ces ib tsam lawv ho tsis pub, yawm txiv ho tsis pub uas peb cov poj niam yuav peb lawm ces ua no lauj, thov koj tso es koj muab li ib leeg ob peb tug rau peb lauj. Ces Ib Ngaub thiaj li tau hais rau lawv hais tias, Ub, cov txiv laus lauj, hais li no rau nej na, yog li cas los nej hais tias nej ntaus tsis laib es nej yuav los nrog kuv yuav no ces hais li no, yog nej kav no ces muab khoom pauv khoom. Ces lawv tias, Koj yuav aus dab tsi mas? Yog nej kav no ces hlais nej ib leeg ib lub taub teg rau kuv yom, nej puas kam? Ces tias, Kam kawg, kam kawg, yog taub teg xwb ces kam kawg. Hlais kiag ib leeg ib lub me nyuam hau taub teg rau yawg lawm ntag. Ces Ib Ngaub thiaj li tseev kiag tau ib leeg muaj peb plaub tug ntses, cov ntses luaj nkaus xib khau ntawd rau lawv ntag. Ces lawv mas zoo siab tsis zoo siab, lawv ncaj qha los ua ntej lawm ces Ib Ngaub lawv qab. Tib pliag zoj xwb lawv los txog ntua tom tsev. Hu, vauv hlob vauv yau mas tsis paub hais li, kwv ntses mas daj vog dawb vog los xwb. Ces txiv huab tais mas, Zaum no kuv cov vauv xam qhav mas kwv tau ib leeg ib tug ntses, ib leeg ob peb tug ntses los mas loj tsis loj, zaum no mas kuv tus ntxhais nkauj ntxawm ces kawg dim niag tsov tom vauv lov duav ntawd xwb xwb li ntag. Pheej hais pheej hais li no hauv lub nruab siab. Ces los txog ces lawv muab lawv cov ntses coj los tso tau ib pawg tas zog. Ces Ib Ngaub los ces los tib tug khoov khoov pob ho tib nqa tib lub nyuag raj rau ntawm xub ntiag, plaub hau ntxhov ntxhov tas zog. Ces los txog ces txiv huab tais txawm tias, Vauv Ib Ngaub, koj mus ntaus ntses ib hnub no es koj ntaus puas tau thiab? Ces Ib Ngaub hais tias, Txiv, ntaus tau ob peb nyuag thiab los mas. Pheej hais li no. Ces tias, Koj ntaus tau cov zoo li cas qhia soj thiab muab coj los rau kuv ua txiv saib soj, yog koj ntaus tsis tau no ces kuv tsis pub kuv tus ntxhais yuav koj lawm lauj, koj sim saib koj cov txiv laus seb. Koj sim ntsia tod seb, ntses mas dawb vog xwb li, tib co loj li loj xwb li. No ces Ib Ngaub thiaj li tias, Txiv, yog koj xav pom ntses no, koj mus muab ib daim ntaub coj los pua rau tom tag tod soj. Ces, Hu, koj tus vauv koj es niag zoo koj xwb es puas laib ntses ntau npaum li cas mas es koj hais kom kuv mus muab daim ntaub coj los pua? Pua mas, pua tod kuv mam li coj los ua rau koj saib mas. Ces txiv huab tais muab kiag daim ntaub coj los pua kiag rau tom tag, Ib Ngaub nqa ncaj qha mus txog ntua tod ncho, hu yus, cov ntses mas loj tsis loj poob pig poog pig poog pig poog tod, tseem loj tshaj cov vauv hlob cov lawm thiab. Tej tug mas dawb paug mas luaj nkaus ncej puab ntev nkaus ib tshim npab xwb, hu, yawm txiv tais thiab lauj. Ces yawm txiv xav xav, yawm txiv, Nyuag tsov tom no, npaj no kuv swb lawm, kuv yuav nrhiav tswv yim dua. Ces thiaj hais rau hais tias, Hais li no rau nej na, nej cov vauv tag nrho txhua txhua leej txhua tus na, kuv nqhis npua teb dhau lawm, ces nej cov vauv no nej mus caum npua teb rau kuv noj soj. Kuv nqhis npua teb dhau lawm ces nej mus caum seb puas laib ib ob tug npua teb rau peb noj. Yog hais tias leej twg mus caum tsis tau thiab leej twg khiav tsis tau mus caum no ces tus ntawd kuv tsis pub yuav kuv tus ntxhais lawm na. No ces cov vauv hlob mas npaj phom zom zaws, npaj taub ntim dej, npaj riam npaj hnab ev su. Lawv tias, Txiv hluas Ib Ngaub, koj puas pais? Niag txiv hluas Ib Ngaub tias, Pais los mas, yog nej pais ces kuv pais thiab tiag, ib tsam txiv tsis pub kuv yuav ntxawm lawm. Yog pais no ces kav tsij npaj phom npaj ub npaj no mas, cas koj tsis npaj li mas? Kav tsij npaj mas, kuv ib pliag pais ces kuv cia li pais xwb hos. Tab hais li no xwb. Ces lawv npaj tau phom tau riam tag ces lawv tias pais lauj, ib leeg mas cab ib tug ob tug aub, ib tug ob tug aub li ntag. Ces cia li cab zawm zaws nce roob rau pem sab roob sab nraud ub lawm. Ces Ais Ngaub los maj mam nkag nkag lawv qab mus txog pem laj ces Ais Ngaub mus txog pem ces nkag rau qab ke ces pua ntaub pw. Ho pab niag ces mus caum kauv caum npua teb ib hnub tsaus ntuj ntais ntawm qhov muag cuab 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 aub. Ces lawv rov qab los zawm zaws txog ntawd txog nram kwj ha lauj. Ces Ais Ngaub tias, Hu, tsaus ntuj lawm ces lawv pab niag no los txog nrad lawm ces ib tsam lawv los pom kuv thiab. Sawv tsees tib riag pem tib riag nrad hu zog lub nrab npua teb soj, tib tug npua teb mas rau xya cheej nyob zoj ntawd ntag. Hu, tsam no lauj. Ces lawv los txog ces lawv hais tias, Hu, txiv hluas Ais Ngaub, ua cas koj tua qhov twg cas koj tua lawm ib tug npua teb loj tag npaum? Ces, Kuv tua no xwb a. Xyov nej mus nej dua twg tas, kuv nyob qhov no ces kuv zaum zaum qhov no ces ua cas cia li los ib nyuag no ces kuv cia li xuas kuv rab nyuag riam no tib nkaug ces tuag xwb a. Ces lawv tias, Ais Ngaub lauj, thov koj lauj, yog koj tsis faib ib qho nqaij rau peb thiab ces ntshe peb mus txog ces ntshe peb tsis tau peb cov poj niam yuav lawm lauj, thov lauj. Ais Ngaub hais tias, Tau kawg, tiam sis mas hais li no rau nej lauj, yuav tsum muab khoom pauv khoom mas kuv thiaj kam lauj. Ais Ngaub, lawv hais li ntawd ces lawv txawm teb tias, Kam kawg, yog khoom pauv khoom ces kam kawg, koj yuav dab tsi? Ais Ngaub tias, Yog nej kam no ces kuv yuav nej ib leeg ib lub taub ntswg xwb, hlais ib qho taub ntswg me me. Ces lawv tias, Kam kawg, taub ntswg xwb kuv kam kawg. Lawv hlais tsuag tsuag ib qho taub ntswg rau Ais Ngaub cia kiag lawm. Ces lawv los txog tsev, Ais Ngaub kwv lub taub hau los. Ces los txog tsev ces lawv mas kwv nqaij liab vog los ces lawv tias, Hu, kuv cov vauv hlob mas tau lwab kawg, tau nqaij ntau tas zog. Ais Ngaub ne tua puas tau? Xyov tua puas tau. Ces ib pliag los, hu, Ais Ngaub mas kwv ib ceg thiab kwv ib lub taub hau los mas hu yus haj yam ntau tshaj lawv cov lawm thiab. Ces los sib noog sib noog ces txawm hais tias yog Ais Ngaub tua, lawv mus pa ntawm Ais Ngaub thiab ces hu yus lawv tais thiab lauj. Ces txiv huab tais xav xav ces txiv huab tais thiaj tias, Ab, nyuag tsov tom no ntshe kuv yuav tsis yeej nws lauj. Ces thiaj li hais tias, Nej cov vauv no na, ntu no kuv nqhis mos lwj dhau heev li lawm, nej mus caum mos lwj rau kuv noj saib. Rov qab hais li qub thiab. Cov vauv hlob mas npaj zawm zaws yuav pais los Ais Ngaub ua Ais Ngaub thaj qub thiab. Ces mus rov qab mus caum mos lwj caum kauv no mus txog rau pem roob ces Ais Ngaub rov qab mus pw dua lawm xwb. Pw pw ib chim lawv caum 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 pob tais ntse tag lawv rov qab los txog, Ais Ngaub muaj peb plaub tug nkaus thiab. Ces lawv mam rov qab los thov dua ces Ais Ngaub thiaj hais rau lawv hais tias, Npaj no ces nej thov npaj thib peb lawm ces ua li no, khoom pauv khoom thiab hlais nej ib leeg ib lub taub ntsej rau kuv soj. Lawv hlais kiag ib leeg ib lub me nyuam qab taub ntsej rau Ais Ngaub ntsaws kiag rau hnab lawm. Ces dhau plaws ntawd los ces lawv kwv kiag ib leeg ib tug los, Ais Ngaub kwv kiag tus loj loj los. Ces npaj no los txog los cov vauv hlob tau leej tug, Ais Ngaub los tau ib tug thiab. Ub, yawm txiv tsis pom qab hais zaj twg lauj. Ces yawm txiv xav xav ces yawm txiv thiaj tias, Nej cov vauv na, tam sim no kuv lub tsev no los tsis tshua zoo lawm thiab. Nej pam xeeb yog kuv cov vauv tag nrho, tus hlob tus yau, tus rog tus yuag, tus loj tus me. Nej cov vauv no nej mus ua ib lub tsev, ib leeg ib lub tsev rau kuv nyob soj, kuv tuaj saib seb ib lub twg yuav xis kuv nyob. Yog tias xis kuv nyob es yog leej twg ua tsis tau vaj tsis tau tsev no ces kuv tsis pub kuv tus ntxhais yuav li lawm ntag. Ces lawv cov vauv hlob ces ua li kiag lauj txiv lauj. Ces Ais Ngaub, koj puas pom zoo ua li ntawd thiab? Ais Ngaub tias, Tau kawg. Ces cov txiv laus mas ho riam ho txuas mas dhia zom zaws rau tom hav nplooj tsawb lawm, mus ua tsuag tsuag ib chim zoj xwb los hais kiag rau hais tias, Txiv lauj, tau lawm lauj. Tus leej txiv ncaj qha, txiv huab tais ncaj qha mus txog kiag rau tom hav tsawb, hub yus tib co tsev mas rau lub tsev tsawb mas npog luas xwb, lub vov zoo vov phem li cas los muaj, cav xov mas hub cav muaj ua txaj zoo li zoo thiab ntag. Ces txiv huab tais los txog ntua txiv huab tais hais tias, Vauv Eev Ngaub, koj ne, koj mus ua tau lub zoo li cas lawm? Ces Eev Ngaub tias, Txiv, kuv mas tsis tau ua, tiam sis yog kuv yuav ua no mas koj yuav tsum tau nrhiav chaw zoo zoo kuv mam ua lawm. Ho, koj tus vauv koj, koj yuav nrhiav, koj kom kuv nrhiav chaw no, koj yuav ua lub zoo li cas tiag mas? Txiv, yog kuv ua mas kuv yuav ua lub loj thiab seb koj nyiam lub zoo li cas ces kuv ua kiag xwb. Ho yog koj ho tsis nyiam no ces kuv ua raws li kuv lub siab xav xwb ntag hos. Ces koj tus vauv koj, koj sim saib seb mas kuv cov vauv hlob na, coj npab ntug ntoob tib tug khov li khov xwb, ua tsev nyuam qhuav ua tsev nplooj tsawb xwb na, es koj tus niag vauv es qaij doj qaij dev zoo li koj xwb es koj yuav ua tau lub zoo li cas no? No ces koj sim ua soj, koj ua rau tom nram kuv lub tiaj uas kuv mus lab lab nyuj nrad soj, nram kuv lub tiaj nrad kom tau lub zoo ob tshooj soj. Ces txiv, koj yuav lub ob tshooj los? Tiag, yog koj ua vauv koj ua tau no, kuv cia koj yuav kiag tus ntxhais thiab kuv tseem muab kuv tus huab tais rau koj kav tib si na. Tiag tiag os txiv? Tiag lauj. Ces ob niag cog lus tag nrho. Ces tsam no lauj ces Eev Ngaub ncaj qha mus txog ntua rau nrad. Eev Ngaub dhau loo Eev Ngaub rab ntaj tib riag pem tib riag nrad hu zog lub nrab. Hu tau ib lub tsev ob tshooj mas dawb paug mas hauj yug zoo nkauj tsis zoo nkauj mas iav mas nra paug xwb. Ces Eev Ngaub tib pliag Eev Ngaub rov qab los tsev, Eev Ngaub los pw pw pem tsev. Ntxawm los hais rau Eev Ngaub tias, Eev Ngaub, koj twb mus ua tau tsev rau txiv lawm los? Ib tsam wb tsis tau sib yuav lawm, koj twb mus ua laib tsev lawm los tsis tau? Eev Ngaub tias, Laib lawm. Qhov twg na? Koj ua rau qhov twg? Kuv ua rau nram tiaj no ne, puas tas txiv hais tias yog kuv ua tsis tau tsev ces txiv tsis pub koj yuav kuv lawm, ho yog hais tias kuv ua tau tsev no ces txiv mam pub koj yuav kuv thiab txiv tseem muab txiv tus huab tais rau kuv kav tib si thiab no. Kuv twb ua laib nrad lawm ne, txiv yuav yuav ob lub ob tshooj no kuv mus ua laib nrad lawm ne, mus xyuas seb koj puas nyiam. Ces Ntxawm ncaj qha coj kiag Eev Ngaub ncaj qha mus txog ntua nrad, hu ib lub tsev mas dawb paug mas zoo tsis zoo tiag lauj. Ntxawm xav kiag hauv lub nruab siab tias, Ua, ua cas kuv tus txiv zoo no xwb ua cas yuav ua tau lub tsev zoo tag npaum no? Ces Ntxawm thiab Eev Ngaub nkawd thiaj li ncaj qha rov qab los txog kiag rau pem txiv huab tais nkawd pem no ntag. Los hais kiag rau txiv huab tais tias, Txiv, wb ua tau lub tsev lawm, koj mus saib seb koj puas nyiam. Ces, Ha, neb twb ua tau tsev lawm ntag? Tau lawm lauj, koj mus xyuas seb koj puas nyiam. Neb ua rau nram qhov kuv hais ntag los? Eev Ngaub teb tias, Yog mas txiv, ua tau rau nrad lawm, koj sim mus xyuas. Tiam sis mas hais no rau koj, koj mus xyuas no mas koj txhob caij nees mus na, koj caij ntxhuav caij ntxhw mus xwb os. Ces Eev Ngaub txiv, yawm txiv txawm tias, Hui, koj nyuag vauv tsov tom ntawm koj, koj tseem hais tias koj ua tau lub zoo npaum li cas es koj hais tias kom kuv caij ntxhw mus no, kom kuv txhob caij nees mus no. Tib pliag zoj xwb ces ob niag los tsev lawm ces txiv huab tais thiaj li tau xav hauv lub nruab siab tias, Ab, nyuag tsov tom vauv Eev Ngaub no niag qaij doj qaij dev niag lov duav tsawv li ntawd, xyov ua tau lub zoo li cas na. Kuv sim mus xyuas soj lub zoo li cas os. Caij kiag niag nees khiav pub pauj pub pauj pub pauj no mus txog ntua nrad, tshwj plaws hu ib lub tsev mas dawb paug tiag lauj, dawb paug ho zoo tsis zoo li ntag. Nra iab xwb ces ub, nees ceeb thiab lauj, nees ces yeej tsis tau pom ib lub tsev zoo nkauj npaum ntawd ces tus nees ceeb thiab ces nees mas dhia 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 mij mij hej hej rau ub rau no ces ub, yawm txiv poob thiab lauj, poob nees teb yawm txiv sab ntsag thiab, zoo li mob dhau hwv thiab ces yawm txiv pw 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 ib pliag, mus tsis txog thiab ces maj mam rov qab los pem tsev no tso, mus caij ntxhw tso lauj. Mas rov qab los txog pem tsev no mam li mus qhib tus ntxhw hauv nkuaj, caij mus xyuas, caij mus txog nrad hu mas ua tib zoo ntsia ub yuv, ib lub tsev mas zoo tsis zoo li ntag. Siab los siab ho ob tshooj twb luag peb tshooj, vov los zoo tag npaum. Ho tsis tas li no los cov xim los tha tau haum yawm txiv siab tshaj plaws li thiab. Ub, yawm txiv swb lawm lauj. Yawm txiv los txog ces yawm txiv mam li hais kiag rau niag vauv tias, Vauv Ngaub, kuv sim nug koj ua vauv tiag tiag soj. Koj tus vauv no yog koj lam ua xwb los yog koj ua tiag tiag? Yog koj ua tiag tiag ces kuv yuav muab kuv tus huab tais rau koj kav ntag. Ces Ngaub thiaj teb tias, Txiv, tsis yog tias kuv ua sawv sim koj, kuv yeej ua tiag tiag ntag, kuv yuav koj tus ntxhais los yeej yuav tiag tiag ntag. Koj sim saib seb mas koj cov vauv hlob koj qhuas qhuas ntawd na, koj sim ntsia no seb yog dab tsi. Thau loo hauv cov hnab los, chob mas ib ntwg rau lub ib ntwg rau lub, mas ua tib zoo ntsia, koj twv qhov no seb yog dab tsi. Txiv huab tais ntsia, txiv huab tais tias, Ub, tsis paub lawm es yog dab tsi mas? Es Ngaub thiaj li hais rau yawm txiv hais tias, Koj tsis paub los cov no ces twb yog koj cov vauv cov uas taub tes taub taw, taub ntswg taub ntseg tiag cov no na. Mas ua tib zoo ntsia, ub, yog tiag lauj. Ces ncaj qha rov qab los txog kiag rau, ces thaum no ces txiv huab tais thiaj nug kiag Ais Ngaub tias, Es yog ua li cas koj ho tau cov no? Ces Ais Ngaub thiaj li tias, Txiv na, koj tus yawm txiv ntawm koj, koj hais tias kom peb mus tua tsiaj, koj cov vauv hlob koj cia cia siab ntawd tua yog laib qhov twg? Noj kuv tes li noj kuv tes xwb, koj hais tias kom peb mus ntaus ntses los cov ntses kuv muab rau lawv nqa los ntawd los yog kuv muab xwb, ho peb mus tua npua teb los qhov nqaij cov nqaij uas lawv laib ntawd los yeej yog kuv muab xwb, ho peb mus tua kauv los tau ib leeg ib tug li ntawd los yeej yog kuv muab xwb, ho ua tsev li no los koj tseem tsis txaus siab thiab yog ua li cas? Ces txiv huab tais thiaj li ncaj qha los txog kiag rau tom cov niag ntxhais hlob, los tawg ncuav tus tawg ncuav tus, Ua txiv, koj ntaus peb ua dab tsi? Tseem ntaus ntaus ua dab tsi? Nej cov niag ntsej muag vauv no na, nej sim mus xyuas nej cov txiv seb, taub ntswg taub tes taub taw twb tsis muaj tas lawm na. Es yog vauv xam qha li cas kuv tsis pub yuav nej lawm na. Yog nej tseem ntshaw ntshaw sib yuav ces nej kav tsij mus nyob qhov twg los nej mus nej, mus nyob qab roob qab hav los nej mus nej na. Ces cem lawv tas zog li, ces lawv thiaj li ua tib zoo mus ntsia lawv cov txiv huv tiag lauj, tib tug mas tsob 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 ntshav mas ntsej muag mas daj tseem xwb. Tej tug lub no ces taub ntswg twb zoo tsis tau tau tag, taub ntseg twb zoo tsis tau tag, tseem ua ua pob tseem nti nti, tseem los los ntshav. Ces lawv mam paub tau hais tias cov tsiaj ntawd ces yog uas Ais Ngaub muab rau lawv xwb. Ces txiv huab tais thiaj li tau txiav txim siab los mus muab vauv Ais Ngaub tsa ua ib tug huab tais kav lub teb chaws ntawd lawm. Ces txiv huab tais laus no ces nws thiaj li tau los mus ua lawv niam lawv txiv lawm xwb, ho tus huab tais kav rau lawv lub teb chaws kav lawv lub nroog ntawd lauj no ces yog lawv muab tis npe hais tias huab tais Ais Ngaub lawm ntag. Ces yog li no txoj dab neeg no no ces kuv muab tham coj los xaus li no xwb na ib tsoom phooj ywg. Ho muaj qee lo kuv ho tham tau yuam kev, kuv ho tham tau tsis tshua ntxaws pes tsawg los kuv thov zam lub txim no ntau rau sawv daws thiab. Vim rau qhov tias txoj dab neeg no mas nws yog ib txoj dab neeg qub qub lawm xwb ces nws piav raws li zaj dab neeg xwb na. Ces ho muaj qee lo kuv ho piav tau yuam kev, piav tau tsis tshua yog los thov sawv daws ho zam lub txim pub rau kuv thiab. Ces thov ua tsaug rau koj tus mloog los txog puag tom kawg nkaus no ces muaj lo lus ua koj tsaug. Peb mam li sib ntsib nyob rau zaj tshiab no ib tsoom phooj ywg sawv daws nyob zoo.